Deputadu na'in 65 iha Parlamentu Nasionál seidauk haksolok, tanba promesa governu atu lori ró haksolok mai Timor-Leste seidauk sai realidade. Deputadu bankada CNRT, Gabriel Soares, hato'o kestaun ne'e liga ho bankada Fretilin ne'ebé kestiona kona-ba promesa nonu governu hatún presu foos nian, maibé seidauk konsege hatún taxa foos nian. Bankada Fretilin konsidera nonu governu halo promesa barak liu, maibé promesa falsa, tanba presu foos kontinua sa'e. Tanba ne'e deputadu Gabriel hatán, oitavu governu mós uluk halo promesa atu lori ró haksolok mai Timor-Leste, maibé to'o agora la realiza. Ikus fali, ha'u ko'alia ba kolega barak mai, ko'alia kona-ba promesa, promesa, nia fó promesa. Governu ne'e promete, fó halo promesa barak. Maibé ha'u mós hakarak husu katak, fatin lulik, vise-primeiru-ministru tuur ne'e. Vise-ministru tuur ne'e. Eis-prezidente RAEOA, doutór Mari Alkatiri mai tuur mós ne'e. Fó mós promesa ida ba 65 deputadu sira-ne'e. Maluk sira, iha tempu badak, ró haksolok sei mai fó haksolok ita. Ne'e promesa ka lae? Ami-nia galera ne'e, hein to'o hein, hein to'o hein, hein to'o ohin. Ne'e promesa ka lae? Promesa. Maibé governu ne'e, fó halo promesa. Sei la nafatin. Tempu sei barak, tempu sei naruk. Maibé ha'u hakarak husu promesa ida be eis-prezidente RAEOA, doutór Mari Alkatiri mai tuur, ne'e nafatin ne'ebá ne'e. Ha'u hatán ne'e nafatin. Kolega balu ne'e nafatin. Promete, ró haksolok, sei mai fó haksolok, ita iha tempu badak. Obrigadu. Ko'alia kona-ba ró haksolok ne'ebé to'o agora seidauk mai Timor-Leste, deputada bankada Fretilin, Lídia Martins dehan, ne'e problema husi oitavu governu, ne'ebé governu dasia tenke rezolve. Sama la haksolok ne'e, la haksolok ne'e, ita-boot hatene hela to. Nonu governu rasik kuat tiha, ró haksolok ne'e, hanesan ema ne'e kan, nia informa ita-boot sira kuat tiha. Agora ita-boot sira kuat tiha, ita-boot sira nalpai hanesan. Hatene hela dehan katak ida-ne'e di'ak. Kuandu ita ko'alia hanesan ne'e, hatete dezenvolvimentu. Aeroportu ida be, sira, Oekusi nian. Ita-boot sira fó-foun dehan aeroportu la'o tadi sanulu la di'ak. Ne'e retórika hotu de'it. Bukti ba ne'e, agora be aeroportu ne'e mai ba para ne'e. Ne'e be hanesan ne'e, buat ida-ne'e be di'ak, di'ak, di'ak. Labele dehan tanba ohin be. Ida-ne'e mak halo be di'ak, di'ak. Mas kuandu hanesan ne'e, tan, tenke rekoñese. Primeiru-Ministru rasik dehan, ida tun be taxa ita-boot sira dehan. Agora Primeiru-Ministru mós iha média ba mós dehan lae, se governu sira dehan. Ne'ebé rai ida atu moris, atu moris di'ak, atu halo sama, dehan katak la moris husi be impostu ne'e, ne'e ita-boot sira só. Planeta ne'e lakon tiha, iha fim do mundo, iha planeta foun fali talvez. Mas mundu hotu até país dezenvolvidu, Amérika de'it mós moris ho ida-ne'e hotu. Só ita-boot sira mai governa fali ne'e. Mas iha problema mak ita realidade Timor, edukasaun de'it, polítika de'it, ita rasik mós halo kampaña de'it. Ita dehan. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.